Buenas tardes, esta vez venimos con un problema de una 250Z y nos hace este pequeño ruido, mira. Entonces vamos a tratar de quitarlo y saber qué es. Ok, el primer paso es quitar la tolvita. Después quitar el aceite con este que va allá abajo, aquí. Este es una llave 1516, es grandota. Ahí porque aquí vamos a sacar el sedazo. El resorte, ya vieron que sacó un poquito de rebaba, entonces el problema está raspando por ahí algo. Vamos a ver qué es. Después con un dado 8 vamos a quitar todos los tornillos y este vamos a limpiarla y la vamos a volver a apretar para que no haya fuga. Entonces vamos a quitar con un dado 8. En este caso yo tengo que es 8 milímetros este pedo. Y vamos a quitar todos estos. Ok. Mira, aquí ya encontramos el problema. Ya sacamos todo, ya destapamos esta parte, esta no las quitamos. Pero yo pensé que eran estas. Esta se llama corona y las pastas del clutch, pero no, miren lo que es. ¿Ya vieron? Esto es una copa. Esto tiene que estar bien fija, bien fija, bien fija. Y miren. Entonces lo que hizo así era, miren, la tuerca se chispó nada más. Pero vamos a cambiarla para que ya no nos haga el ruidito, ¿va? Ok, después vamos a quitar. Esto se chispa, pero para que no se chispe vamos a encajarla aquí. Y vamos a quitar estos tornillos. La corre baba, güey, fue esta parte estaba tallando con esta. Entonces lo que sacó rebaba, güey.